Бу күннэргэ Уус Алдан улууһун ыксалаах быһыыга-майгыга хамыыһыйата халаан уутуттан эмсэҕэлиэн сөптөөх Суотту уонна Бороҕон нэһилиэктэрин олохтоохторун, сайылааччыларын кытта көрүстэ сиһилии улуустаах устар бөлөхпүт. Улууска ууга барар кутталлаах алта нэһилиэнньэлээх пуун баар. Ол иһигэр 447 олорор дьиэ, 1791 киһи, 1069 ынах сүөһү, 1505 сылгы, 16 социальнай объект уонна ордук кутталлаах объегынан Саха нефтегаз тэрилтэ нефтебазата ааҕыллаллар. Бу нефтебазатын сылын аайы эмиэ бэлэмнэнэр уонна билигин ити хаамай то киниэхэ проблемата бу ограждениета буолар. Муус алдьаппатын, хайабатын диэн онон билигин барыта күүскэ үлэлээннэр олох бэлэм олороллор диэн этиэхпин наада. Сүнньүнэн маннык кыһалҕаҕа сыллатык турар нэһилиэнньэ бэлэм олорор. Ол эрэн айылҕа күүһүн ким да эрдэттэн чуолкай билбэт. Онон өссө төгүл өйдөтүү, сэрэтии үлэлэрэ ыытылла тураллар. Сүөһү хааччахтара бэлэмнэммит, балыыһаҕа сытар ыарыһахтар аймахтарынан улуус киинигэр балыыһаҕа бараллара быһаарыллыбыт. Бородууктанан сыырдаах хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хааччыйар соругу ылыммыт. Дьиэлэрбитин, дьоммутун, сүөһүлэрбит ахсаанын иһин барытын чуолкайдаатыбыт тэрээһин өттүтүгэр. Уоннаттан биһиги итинник чрезвычайная ситуация буолар түгэнигэр 12 пункт временного размещения диэн бэлэмнээтибит уонна 12 пункт отгона скота диэн эмиэ бэлэмнээн турабыт. Онтон тэрээһин үлэлэри ыыта турабыт. Онтон билигин эбэбит уута түһэн, кумах арыылар өрө анньан тураннар, уу кэлэрин, өрүс хаатын буларын кэтэһэ иһийэн сытар. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.